Góðan daginn og verið hjartalega velkomin í dag á þessum skrýtnu tímum. Já, það eins og bara núna fyrir jólin og nú eftir jólin, aldrei snjór liggur við, engin snjór, allt henni kemur bylur núna og allt á kafi í snjó sem staðar og svo bara að koma stormur, en í dag engin stormur, svo við komumst til kirkju, þá koma annar stormur á morgun og í dag þá eigum við afmæli. Við erum hvorki meira en minna en 34 ár í dag, þessi söfnuður. Vá, það frábært. En líka gaman að sjá ykkur þið sem eru heima að horfa á. Eru allir hjartalega velkomnir. Við skulum byrja á því að syngja sálminn númer 13. Lofið, lofið mannssoninn, númer 13. Já, það svo gott að lofa Guð og við eigum að gera það sama hvort að við lendum í áföllum, slysum eða veðrið sé ekki gott
alltaf skulum við lofa Guð. Og nú skulum við syngja númer 186, Blessunar dægil að drjúpa 186. Já, þessar blessunardægir eru góðar og við erum að láta þær rigna yfir okkur, yfir jörðina. Reikningaversið sem ræðumaðurinn hefur valið er í Sálmónum 13 og við skulum rísa úr sætum á meðan ég les. Það eru Sálmarnir 13. kafli og vers 1-6. Hversu lengi, Drottinn, ætlar þú að gleyma mér með öllu? Hversu lengi ætlar þú að hylja auglið þitt fyrir mér? Hversu lengi á ég að bera sút í sál? Harm í hjarta, dag frá degi? Hversu lengi á óvinur minn að hreykja sér upp yfir mig? Lít til, svara mér, Drottinn Guð minn, hýrga augu mín, að ég sofni ekki svefni dauðans, að óvinir mínir geti ekki sagt, ég hef borið af honum, að fjandmenn mínir geti ekki yfir því fagnað, yfir því að mér skriðni fótur. Ég treysti á miskunn þína, hjartað mitt fagnar yfir hjálp þinni. Ég vil syngja fyrir Drottni því hann hefur heyrt gjört vel til mín. Við skulum, þeir sem treysta sér mega krjúpa til bæna. Kæri Faðir á himnum, já, ég bið að vera með okkur í dag og leið okkur, vaka yfir okkur. Vilt þú vera með þeim sem eru skráðir í bænabókinni, þeim sem eru heima, veikir, sorgmætir eða eiga eitthvað erfitt? Fylltu þau heilugum anda og visku og ertu með okkur í dag, öllum þeim sem eru hér og taka þátt og einhvern hátt. Blessaðu okkur, starfið okkar áfram, þangað til að þú kemur. Við vonum á þig og treystum í Jesú nafni. Amen.
Já, við skulum halda áfram og syngja. Nú skulum við syngja psalminn númer 205. Gefð þú án tafar 205. Við skulum taka upp gjafir. Já, kæri Faðir, ég bið þeim að blessa þessar gjafir og margfalda þær, að þær megi vera þér til dýrðar. Og ég bið að blessa þá sem gáfu af heilum hjarta og hug. Vertu með okkur í dag og blessaðu okkur öll og kirkjuna og starfið í Jesú nafni. Amen.
Eins og ég sagði áðan að þá eigum við afmæli í dag og ég fekk hana Ingibjörgu til að koma eða einhver annar fekk hana til að koma og lesa fyrir okkur smá. Já, ég ætla að lesa hérna ljóð eftir Margréti vinkonu mína sem notaði skáldanafni Björk. Ljóðið var frumflutt 21. mars 1992 Hafnarfjörðursöfnuður var formlega stofnaður. Í dag, 21. mars 2026, því upp á dag 34 ár síðan þessi söfnuður var stofnaður. Og hér ljóðið. Í dag bjart yfir byggð og mönnum. Ég bylgju þakkar í hjarta finn, sem hörfar vetur og vorið kemur á vangjum björtum með ylinn sinn. Í dag við höfum hér safnað saman með söng í hjörtum drottins náð, hann sem framtíða veginn varðar og vernd oss heitir í lengd og bráð. Í dag við ætlum að bindast böndum bræðralagsins í von og trú, mikil þörf í myrkum heimi, martröð sorga í gleði snú. Að helga störf okkar Hafnarfirði hugsun okkar og vonin sterk og byggjum drottin að blessa alla búendur hér og þeirra verk. Amen. Vá, þetta var fallegt. Virkilega fallegt. Gaman að heyra svona. Og við erum búin að eiga mikið af góðu fólki innan kirkjunar og ég verður viðurkenna það að sakna þeirra sem eru fallin frá. Það var góður hópur. Við skulum syngja eitthvað fyrir börnin áður en barnasagan kemur og 180. Bara barnasagan og ræðumaðurinn velkominn. Góðan daginn, krakkar. Gaman að sjá ykkur. Hérna eru nokkri landkönnuðir. Þetta bara eins og að vera á samkomu hjá landkönnuðum. Gaman að því. Má ég fá eina glæru hérna? Hafið þið einhver tímann gengið í þoku? Vitið hvað þoka er? Hafið þið farið út í þokuna? Hafið þið séð til dæmis svona aðstæður? Nei. Því að venjulega þegar það svona, þá maður ekki mikið úti. Er það ekki? Maður rok og maður sér ekki neitt. Kannski skyggni. Kannski sjáu þið bara svona 10 metra, 50 metra. En ímyndið ykkur, ef þið væri upp í fjöllum og myndu lenda í svona aðstæðum. Maður fá næstu mynd. Eða get ég breytt sjálfur hérna? Já, það ekki. Hérna sjáu þið til dæmis. Þetta fjalllendi og það eru ský og mikil þoka. Og
ég ofta að vinna í svona aðstæðum. Í minni vinnu, þá ég að labba upp á fjöll og ég að kortleggja og síðan ég að búa til kort. En oft þegar ég í vinnunni minni, þá koma svona dagar að það bara skýjað og aftur skýjað. En ég verð bara að halda áfram að vinna, ég get ekki bara beðið heima. Þannig ég fer bara út og bara að vinna í svona þoku upp í fjöllunum. En í fjöllum, nei, ekki ennþá. En svona aðstæður eru mjög venjulegar eða já. En þetta er dálítið erfiðar aðstæður, myndi ég segja, að vinna þegar það mikil þoka. Því að þá ég að eiginlega treysta bara á eitt tæki. Og vitið hvað tæki það er? GPS, sagði landkunnurinn. GPS-tæki. Og það tæki sem skráir alla ferðina. Þegar ég að labba, þá tækið að skrá nákvæmlega hvert ég fer. Og ég með segja með GPS hérna í úrinu mínu. Og því að þegar ég fer síðan tilbaka, þegar ég búin að fara upp fjallið og búin að skrá allt sem ég ætlaði að skrá, þegar ég fer tilbaka, þá þarf ég að fara nákvæmlega hvað? Sömu leið tilbaka. Af hverju? Því að ef það eru fjöll og bratt, ég held að þetta virki ekki, að þá eru klettar og það eru björg og það eru hættur. Og já, hættulegt að vera upp í fjöllum. Þess vegna þarf maður að kunna að rata og kunna á þessi tæki. En það sem ég ætlaði að segja, já, þá þarf maður að vera með einhverjum sem kann að rata. En það sem ég ætla að tala í dag, að stundum líf okkar svona dálítið þannig að við séum bara í þokunni. Að við sjáum ekki Guð, okkur finnst hann vera fjarlægur, okkur, já, og okkur finnst eiginlega bara að vera ein. Og ég ætla að tala eins það í dag, en í Biblíunni, og Guð hefur talað til okkar, í gegnum Biblíuna, hann talar til okkar á ýmsan hátt, og hann svona eins og okkar GPS-tæki, og hjálpar okkur í gegnum þokuna, að finna leiðina heim, að finna leiðina tilbaka. Þannig að, já, það hægt að læra á þokuna. Það það sem landkunnur gera, til dæmis. Við lærum á ýmsar aðstæður, hvernig rata og hvernig að bjarga okkur þegar það eru erfiðar aðstæður. Og þannig viljum við líka gera í okkar andlegu lífi. Að þegar við erum í andlegri þoku, þá viljum við læra að rata og finna okkar leiðir heim. Ok, en hlusta á ræðuna. Það gá hvort þetta virki hérna. Þetta eitthvað. Það slökkt. Það þarna var önnur mynd. Ræða mín í dag akkurat þetta efni. Deus absconditus, eða the hiddenness of God. Fjarvist Guðs. Það þetta sem við upplifum oft og þekkjum vel. Stundum líf okkar svona eins og Davíð orti hérna í dag, lát þá kveða fagnarópi og gleðjast, unna með réttar, lát þá ætíð segja vegsamaður sé drottinn, hann sem þjóna sínum heilla. Og á öðrum
dögum þá segjum við, hjálp mín kemur frá Drottni, skapara heimins og jarðar. Við erum full af gleði og bjartsýni. En svo koma aðrir dagar að þá tilveran önnur. Og þá segjum við eins og til dæmis heimspekingurinn Bertrand Russell sagði eitt sinn þegar hann var spurður hvað hann myndi segja við Guð ef hann hitti hann einhver tímann. Og hann sagði, ég myndi segja, Guð, þú gafst okkur ekki nægar vísbendingar tilvist þína. Og það eru margir sem hafa upplifað með þetta ástand og verið mörgum ráðgáta, mörgum byrði og mörgum jafnvel ástæða til að snúa bak við Guð. Meira að segja í Biblíunni, þá eru nokkrir höfundar sem hafa sagt eitthvað svipað, til dæmis Davíð, þessi sami maður sem á einum dag glaður, á öðrum degi þá segir hann, hví stendur þú fjarri, Drottinn? Hví byrgir þú augu þín á neyðartímum? Og hann segir hérna, vakna, hví sefur þú, Drottinn? Útskúfa á oss eigi aldur. Og hví hylur þú auglið þitt, gleymir eymdvori og kúgun? Job sagði, hvers vegna byrgir þú auglið þitt og ætlar að ég sé óvinur þinn? Og jafnvel Jesú upplifði þetta þegar hann hrópaði, Eli, Eli, sabachthani, Guð minn, hví hefur þú yfirgefið mig? Þannig að þessi spurning, hvers vegna Guð ekki sýnilegri og hvers vegna hann virðist stundum þögull, hefur lengi truflað mannkynið. Og vissulega hún ennþá ráðgáta í dag. Og í dag vildi ég koma að nokkrum punktum tengt þessu vandamáli, má segja. Fyrsti punkturinn og tengist deilunni miklu. Í guðfræði kristinnar trúar talið að hlutirnir séu ekki eins og þeir ættu að vera, eins og þessi mikrofón hérna ekki alveg eins og hann átti að vera. Bæði hér á jörðinni hlutirnir ekki eins og þeir ættu að vera, en líka bara í alheiminn. Og ég er mjög hrifinn af kristni því að mér finnst hún vera svo jarðbundin. Vissulega til yfirnáttúrulegur Guð í heimsmynd kristinnar trúar, samt þetta ótrúlega flott heimsmynd. En í þessari heimsmynd til dæmis ríkir deila milli góðs og ills, milli Guðs og fallna engla. Þetta svona eins og dálítið ævintýri og ég til að við lifum bara í ævintýri, en sem dálítið skemmtilegt að hugsa til þess að líf okkar bara hluti af einhverju stóru ævintýri. En við eigum erfitt með að skilja hvernig þessi deila byrjaði á heiminum, en Biblían og kristnir höfundar fjalla mikið þetta. Við lesum til dæmis í bókinni Deilunni miklu eftir Ellen G. White. Áður en syndin kom í heiminn var Adam í beinu samfélagi við skapara sinn. En eftir að maðurinn aðskildi sig frá Guði með því að brjóta boð hans, hefur mannkynið verið svipt þessum háleitu forréttindum. En með endurlausnar áformanu hefur verið opnuð leið fyrir íbúa jarðarinnar að ná aftur sambandi við heiminin. Guð hefur haft samband við mennina fyrir anda sinn og guðlegu ljósi hefur verið veitt til jarðar fyrir opinberun útvaldrar þjóna hans. Þannig töluðu menn frá Guði knúnir af heilugum anda. Hérna lesum við að vegna syndafallins var til aðskilnaður eða ákveðið svona þokukennt ástand. Þokan skreið yfir mannkynið. En góðu fréttirnar eru að Guð enn að verki.
í þessari þoku. En hann hefur þurft að vinna öðruvísi. Og við lesum til dæmis líka í bókinni Vegurinn til Krists. Guð hefur tengst hjörtum okkar með óteljandi táknum á himni og jörð. Hann hefur leitast við að opinberast okkur í undrum náttúrunnar og taki eftir hérna, og með hinum traustustu og innilegustu jarnesku böndum sem mannleg hjörtu fá kynnst. Hérna er gefið í skyn að í gegnum sköpunarverkið, í gegnum venjulegt fólk, í gegnum hversdagsleikan og meira segja í gegnum bara hefðbundna hluti, til dæmis í gegnum bara nágrannan eða í gegnum ræðumannin eða í gegnum vinina, er Guð að reyna að draga athygli að sér. Skoðum til dæmis sköpunina. Við lesum í Sálmónum, 19. kafla, himnarnir segja frá Guðs dýrð og festingin kunngjörir verkin handa hans. Nú, úr vísindum eru ýmsar vísbendingar Guð. Og ég hef oft talað þetta hérna og ég vona að þið sé farin að kunna þetta utan að. En ég tala oft þessa þrjá þætti sem eru mjög sterkar vísbendingar fyrir tilvist Guðs. Einn þátturinn er að alheimurinn er einstakur. Og hvers vegna er alheimurinn, bara alheimurinn í kring okkur einstakur? Því að hann virðist hafa byrjun. Og það er mjög, og ég er ekki að fara út í þessa þætti í dag, því að þetta er ekki beint efni ræðunar, en ég ætla bara að renna hratt yfir þetta. En við sjáum vísbendingar úr vísindum að alheimurinn á sér upphaf. Og ekki bara á alheimurinn sér upphaf, heldur virkar hann. Og það er mjög ótrúlegt að alheimurinn, hann á sér upphaf og hann virkar. Þetta er eins og núna erum við að tala náttúrulögmálin, þau eru fínstillt og samstillt, þessi náttúrulögmál sem halda heiminum saman, þau virka og það er ekki sjálfgefið að hugsa til þess að alheimurinn sem verður til, hann bara virki. Hann hefði getið bara leyst upp og orðið að engu, en hann virkar. Þetta er eins og að það yrði sprenging og úr þessari sprengingu yrði til hús og húsið bara virkar. Alla hurðar, öll ljósin, lagnirnar, allt bara virkar. Og líkurnar á því að ná alheimi til þess að fá hann til þess að virka eru miklu minni en að fá hús til þess að virka út úr einhverju sprengingu. Þannig að þetta eru ótrúlega staðreyndir. Svo þegar við skoðum lífið, að þá sjáum við ummerki hönnunar. Þannig við sjáum ummerki hönnunar í alheiminum. Við sjáum líka ummerki hönnun í lífríkinu. Við sjáum ótrúlegar vélar og tækni. Ég hvet alltaf fólk til þess að horfa, fara út til dæmis á hvíldardögum, fara út í náttúruna og hugsa hana í ljósi tækninar. Til dæmis þegar þið sjáu laufblöðin í öllum þessum trjám, hugsið sólarpanel. Og þið þekki sólarpanel, hvernig þeir virka. Þið geti bara þá tengt þessa tækni við þá náttúrun. Þannig að í náttúrun sjáum við verkfræðilegt undur. Við sjáum forsjá í raun því að við vitum að til þess að hanna tækni, þá þarftu forsjá. Þú þarft að geta séð framundan og skipulagt öll skrefin í áttina að þessari tækni. Náttúran sem vinnur bara á tilviljunum hefur ekki þennan eiginleika að geta skipulagt sig til þess að búa til tækni. Og svo sjáum við líka forritin í okkar DNA. Við sjáum bara bókasafn af upplýsingum í okkar DNA. Og þannig að við sjáum ummerki hönnun í lífríkinu. Og svo þegar við skoðum mannveruna,
þá eru sumir eiginleikar manna sem virðast handan náttúrunnar. Til dæmis skynsemi, rökhugsun, siðferði, frjáls vilji. Þetta eru eiginleikar sem við myndum ekki búast við frá til dæmis köldu efni. Ég býst ekki við að fara að rökræða við þennan ræðustól. Því að einhvern veginn þarf hana til þess að hafa meðvitund, þá þarftu frjálsan vilja að geta hugsað frjálst, að það sé ekki efnisheimurinn sem stýri þínu hugsunum. Að það sé ekki bara atóm að í tilviljunarkenndu ástandi að stýra hvert þú stefnir með þínu hugsun. Þú ert frjáls til þess að velja að vera hér í dag eða vera einhvers staðar annars staðar, fara í sund eða kaupa jarðarberjaís eða súkkulaðís. Þú ert frjáls til þess að velja. Já, mjög flott, og þarna ummerki hönnun. Hún að hanna og skapa, og það líka einn annar eiginleiki mannverunnar, að við getum búið til fegur og við getum nota þessa eiginleika til þess að njóta, og það eitthvað sem við eiginlega þyrftum ekki til þess að lifa af. Við getum bara að nota þess til þess að lifa og skapa fegur. Þá með listum eins og hjá ungu dömunni hérna, með tónlist og með rannsóknum. Við erum að rannsaka heiminn til þess að reyna að skilja hann, bara okkur til skemmtunar nánast. Bara til þess að því að við erum forvitið. Og þetta eru eiginleikar sem við tengjum við persónu, ekki tilviljanir. Að við höfum fengið þessa eiginleika frá persónu, frá skapara, frá hönnuði. Isaac Newton sagði hérna, og það er ekki alveg vita hvort að hann hafi sagt þetta, en þetta er gott allavega, þetta eru góð orð. Ef engin önnur sönnun væri til, myndi þumalfingurinn einn nægja mér til að samfærast tilvist Guðs. Hafði einhvern tímann bara verið að skoða þumalinn? Bara og spekulera, bara farið dálítið djúpt onni hvað hann gerir. Bara til þess að bara er ótrúlegt að ég get strokið honum hérna og ég get lokað augunum og ég get fundið áferðina, ég get fundið hvort það sé kalt eða heitt og svo er einhver talva í mér sem prósessar þessi boð. Bara einn þumall. Þannig að við þurfum ekki að fara til Harvard og taka námskeið þar tilvist Guðs. Við getum bara skoða þumalinn. Þetta er eitthvað sem er aðgengilegt. Þannig að þegar við komum að þessari spurningu, er Guð falinn, fjarvis Guðs? Við höfum aðgengi að fullt af upplýsingum sem sýna okkur að Guð sé til. Hann sé þetta. Þannig að vissulega sjáum við náttúrulega hrörnun í náttúrunni og ýmsa skrýtna hluti í náttúrunni. Og Biblían meira að segja talar það. Hún segir að þessi hluti bera einmitt ummerki að heimurinn sé fallinn, að hlutirnir séu ekki eins og þeir ættu að vera. En þetta eru annarstigs vandamál. Þau gera ekki að engu þessi góðu rök fyrir tilvist Guðs sem ég er búin að til dæmis nefna hérna. Þau eru ennþá gild. Þetta er eins og að sjá skemmdan bíl og álykta að það sé engin hönnur á bakvið þennan bíl bara vegna þess að hann er skemmdur. Auðvitað er það ekki þannig. Ef þú sér bíl, þá veistu að hann er hannaður, þó hann sé skemmdur. Þó séu gallar í honum. Ok, þannig að þetta var einn punktur. Við ætlum að halda áfram. Ef við lítum á nokkra guðfræðilega punkta. Núna fórum við aðeins úr heimspekinu og vísindum. En í Biblíunni sjáum við á mörgum stöðum að Guð
opinberar sig en á sama tíma hann hulinn eða falinn. Í Gamla testamentinu sjáum við Guð opinbera sig í gegnum Shekinah dýrðina í sáttmálsörkinni fyrir æðsta prestinn, en hann var hulinn fyrir þjóðinni. Á Sínæfjalli voru þrumur og eldingar og Guð opinberaði sig fyrir Móse, en hann var samt hulinn Ísraelsþjóðinni. Í Nýja testamentinu sjáum við Jesú lækna og síðan hverfa í múgnum, en við sjáum hann predika og gera kraftaverk, en svo eyðir hann dögum saman út í náttúrunni, fjarri lærisveinum. Þannig sjáum við á mörgum stöðum í Biblíunni að Guð gefur fullvissu nærveru sína, en þó gat hann einnig verið fjarlægur. Við lesum síðan til dæmis í Jóhannesi 14. kapla og 19. vers að það sem koma mundi var að Jesús steig til himna. Jesús sjálfur sagði, innan skamst mun heimurinn ekki sjá mig framar, en þér munu sjá mig því ég lifi og þér munu lifa. Og Biblían segir, ef að þú ert að upplifa þá eymd og fjarvist Guðs, þá ertu ekki einn eða ein. Eins og komið hefur fram, hafa menn á öllum tímum upplifað það sama. Biblían með þessum frásögnum gefur til kynna að hinn sýnilegu störf Guðs eru virk í þokunni, en oft takmörkuð okkar augsýn. Þannig að við getum ekki vænst þess að sjá alltaf Guð eða sjá kraftaverk, þó að Guð geti svo sannarlega gert kraftaverk í lífi okkar. Deila mikla í fullum gangi, hún raunveruleg. En þegar Guð opinberar sig, þá mikilvægt að vera móttækilegur til að sjá verk hans í lífi okkar. Og hann getur opinberað sig á einn eða annan hátt. Malcolm Muggeridge sagði hérna, hvert atvik, hann segir, hvert atvik, stórt sem smátt, dæmisaga þar sem Guð getur talað til okkar. Og listin að lifa að nema boðskapinn. Annar punktur. Við sjáum í Biblíunni að þrátt fyrir að Guð opinberaði sig á stórkostlegan hátt fyrir Ísraelsmönnum til dæmis í Gamla testamentinu, með því að leiða þá út úr Egyptalandi, opna Rauðahafið og leiða þjóðina með eldstólpa og skýstólpa. Þá voru Ísraelsmenn stöðugt í uppreisn og í fráhvarfi. Það var eins og þessir atburðir nægðu ekki til að styrkja trú þeirra og traust. Við sjáum þetta einnig í lífi Péturs í Nýja testamentinu. Þrátt fyrir að hann fékk að sjá kraftaverkin sem Jesús gerði, hann sá Móse og Elía á fjallinu og heyrði rödd frá himni segja, þessi sonur minn, hinn útvaldi, hlýðið á hann. Þá var hann samt sá sem afneitaði Krist þegar hann var handtekinn og krossfestur. Sama má segja Lúsifer, þennan ljósengil á himnum. Hann umkringdur englum og návist Jesú. En samt gat hann unnið sín skemmdarverk á himnum. Sem segir okkur dálítið hvernig himinin að himinin miklu náttúrulegi, má segja, en við teljum hann vera. Þarna eru verur með frjálsan vilja eins og við, aðrar skapaðar verur eins og englar, sem geta líka valið milli góðs og ills. Það eitthvað sem heitir návist Guðs og fjarvist Guðs líka á himnum. En þó ekki í þeim skilningi sem við upplifum hér, því að á himnum höfum við aðgang að Guði. En það þýðir ekki að við séum alltaf að sjá hann. Það svona dálítið svona áhugavert að hugsa út í það. Þessar frásagnir sýna það sem gerir stöðugt í lífum okkar. Við viljum trúa á Guð, en hjartað getur verið annars stað. Eða við trúum Guði aðeins þegar það hentar okkur.
þótt við upplifum kraftaverk, eins og lærisveinarnir, eins og Ísraelsjóðin, eins og örugglega Lúsifer og englarnir upplifið á himnum, erum við fljóta að gleyma og byrjum að efast. Við finnum okkur milljón afsakanir. Við krefjumst vísbendinga. Við krefjumst einhvers vitsmunalegts. En við treystum ekki Guði og leyfum honum ekki að vera Guð, né þjónum honum fyrir það sem hann er. En það virðist að máli sé miklu dýpra en þetta. Það er ekki nóg að fá vitsmunalegt svar eða sjá kraftaverk. Við lesum til dæmis söguna Níkódemus, það sem hann sagði. Hann sagði hérna, Rabbi, við vitum að þú ert lærifaðir, komin frá Guði. Enginn getur gjört þessi tákn sem þú gjörir nema Guð sé með honum. Þannig að Níkódemus, hann sér kraftaverkin og en það er ekki nóg. Jesús þekkti Níkódemus og vissi að þörfin var önnur. Hann segir hérna, sannlega, sannlega segi ég þér, enginn getur séð Guðs ríki nema hann fæðist að nýju. Kristur sá hvar vandinn var. Það var ekki nóg að játa vitsmunalega að Jesús væri kominn frá Guði vegna kraftaverkana. Jesús vildi að hann myndi fæðast á ný og eiga náið samfélag við sig. Hér erum við farin að sjá að það gæti verið tilgangur með þessari þoku. Fjarvist Guðs. Það er eitt er að vita eitthvað, til dæmis að vita að Guð sé til, og annað er að þekkja eitthvað, til dæmis að þekkja Guð á persónlegan hátt. Hvað þýðir það að eiga persónlegt samband við Guð? Kjarninn er samfélag og náið samband við Guð. Í samfélagi við Guð viðurkennum við veikleika okkar og vanmátt. Í nánu sambandi við hann finnum við styrk og kraft. Í samfélagi við Guð þráum við að læra og skilja. Í nánu sambandi viljum við finna fyrir honum og tilheyra honum. Þegar við skoðum orð Davís hérna í 13. sálmi, sjáum við hvernig hann tekst á við þessa tilfinningu fjarvist Guðs. Til dæmis, hann byrjar á þessum orðum hérna, hversu lengi Drottinn ætlað þú að gleyma mér öllu? Hversu lengi ætlað þú að hylja auglið þitt fyrir mér? Hversu lengi á ég að bera sút í sál, harm í hjarta, dag frá degi? Hversu lengi á óvinur minn að hreykja sér upp fyrir mig? Hann viðurkennir vanmátt sinn og að hann eigi erfitt með að sjá Guð. Hann hækkar ekki bara í sjónvarpinu eða til þess að reyna að gleyma vandanum. Eða hann vinnur ekki bara meira til að slá á tilfinningunum. Hann viðurkennir og játar. Í öðrum orðum, hann segir, ég þarf hjálp. Og við lesum það einmitt í 3. og 4. versi. Lít til mín, svara mér Drottinn, Guð minn. Lýstu augum minn, svo ég sofni ekki svefni dauðans. Svo að óvinur minn get ekki sagt, ég hef borið á honum. Og að fjandmenn mínir gleðjist ekki ef ég rekk við. Þetta er ekki flókin bæn, heldur einföld og einlæg. Biðjið án afláts. Og svo sýnir hann hérna, svo breytir hann viðhorfs og tekur afstöðu í trúni. Ég treysti á miskunn þína, hjarta mitt fagnar yfir hjálp þinni, ég vil syngja fyrir Drottni því að hann hefur gjört vel við mig. Hér kemur hann því að taka afstöðu, þögnin breytist í söng. Þessi vers byggja eiginlega á 2 hlutum, miskunn og kærleika Guðs
og fyrri reynslu Davíðs með Guði. Hann veit eins og Páll vissi að hvorki hæð né dýpt né nokkuð annað skapað muni geta gjört oss viðskila við kærleika Guðs sem birtist í Kristi Jesú, drottni vorum. Davíð getur treyst Guði til að rjúfa þögnina og opinbera sig fyrir sér, því hann elskar hann og Davíð hefur séð Guð starfa í lífi sínu í fortíðinni. Það er þessi litla saga af bóndanum sem eignaðist hest og hann er mjög glaður yfir því að hafa eignast þennan hest og hann kallar nágrannana sín og segir: sjáu þennan hest, hvað hann er fallegur. En einn dag, og sjáu hvað ég er lánsamur að hafa fengið þennan hest. Rosa er ég blessaður. En svo einn dag, þá hvarf hesturinn. Og nágrannarnir horfðu til hann og segi: þessi heppni, þú varst ekkit svo lánsamur, vinur. Þú fékkst þennan hest en núna er hann horfinn. En svo kom hesturinn tilbaka og með honum eru 20 villtir hestar. Og nágrannarnir horfa á hann og segja: þetta er nú aldeilis. Þú hefur, já, þetta blessun og svo blessun, núna er blessaður aftur. Núna hefur fengið 20 hesta. En svo einn dag þá slasast sonurinn á hestbaki. Og nágrannarnir horfa og segja: þetta er nú svolítið óheppilegt að þú hafi fengið hestinn og allt með það, en núna er sonurinn slasaður. En svo braust út stríð og hermenn komu til að safna í lið og sonurinn var talinn óhæfur vegna meiðslana. Og þarna menn horfðu tilbaka og sagði: þetta var eiginlega bara blessun að hann hafi slasast á hestbaki. En þannig er það oft þegar við horfum tilbaka og hvernig við að sjá Guð, hvernig hann getur oft starfað í lífi okkar og að sýna trú, að það er mikilvæg þáttur í okkar göngu í gegnum þokuna. En án trúar er ógerlegt að þóknast honum, því að sá sem gengur fram fyrir Guð verður að trúa því að hann sé til og hann umbuni þeim sem hans leita. Þetta er í Hebreubréfi 11. kafla. Í ferðalögum mínum, fyrir austan, þá hef ég oft verið dögum saman í þokunni, að vinna í þokunni. En það kemur fyrir að þegar ég er komin svona dálítið hátt upp í fjöllunum, að ég labba upp fyrir þokunni og ég sé að þokan svona opnast og ég sé fjallstoppana og stundum er það þannig að þeir standa upp bara eins upp úr þokunni eins og eyjur bara. Þetta er til dæmis í Borgarfirðinum Hvítserkur og þetta er ægilega falleg upplifun og sýn að sjá landið þannig, þó að þessi þoka þarna, þetta er þessi fræga Austfjarðaþoka sem skríður inn og er stundum þarna í marga daga. En ef ég vissi bara að hjálpræði væri í nánd, stundum er ég í þokunni og hún er bara örþunn, ef ég vissi hvað væri þarna fyrir ofan allan tíman. Og þannig er það. Ef ég hefði vitað og treyst drottni að hjálpræði væri í nánd. Við lesum í þessu versi leyndardómurinn sem hefur verið hulinn frá upphafi tíða og kynslóða
en nú hefur hann verið opinberaður heilögum Guðs. Guð vildi kunngjöra þeim hvílíkan dýrðar ríkdóm heiðnu þjóðirnar eiga í þessum leyndardóm, sem Kristur meðal yðar, von dýrðarinnar. Hann boðum ver áminnum sérhvern mann og fræðum sérhvern mann með allri speki, til þess að ver getum leitt hvern mann fram fullkominn í Kristi. Þannig að eitt víst, að á meðan að ástandið svona, það sem að návist Guðs okkur hulin, að þá mikilvægt að einblína á Krist og hans frelsunar áform. Kristur meira að segja, og við vitum það bara út frá sögunni, að söguleg persóna og hans störf og meira að segja þessi sérstakur viðburður, upprisan, sem við munum fagna núna páskana, sögulegar staðreyndir. Og við getum verið fullviss að ekki drottinn seinn á sér með fyrirheiti. Eigum við að segja þetta saman? Ekki drottinn seinn á sér með fyrirheitið, þótt hann sumir álíti það seinlæti, heldur hann langlyndur við yður, því að hann vill ekki að neinir glatist, heldur að allir komist til yðrunar. Og hann hefur frelst oss frá valdi myrkursins og flutt oss inn í ríkisins elskar sonar. Hann hefur flutt okkur frá valdi þokunar og flutt oss inn í ríkisins elskar sonar. Og eitt þannig að við vitum að það ástæður fyrir þessu ástandi og hlutirnir ekki eins og þeir ættu að vera, en við getum lært að sjá Guð í sköpunarverkinu. Við höfum fullan aðgang að þessum upplýsingum. Við getum lært að sjá handleiðslu Guðs í hversdagsleikanum, í ljósi eilífðar gilda. Til dæmis, við þurfum ekki kraftaverk. Það auðvitað áhugavert að sjá kraftaverk, en við þurfum ekki kraftaverk. Og við getum eignast persónlegt og náið samfélag við Guð með því að öðlast reynslu með honum, sem styrkir trú okkar og traust á hann. Og við getum lært að treysta honum og tilbiðja hann fyrir það sem hann Guð. Við lesum hérna, og nú sjáum við svo sem í skuggsjá, í ráðgátu, en þá munum við sjá augliti til auglitis. Nú þekking mín í mólum, en þá mun ég gjörþekkja eins og ég sjálfur gjörþekktur orðin. Og ég ætla að ljúka með þessum orðum hér úr Korinthubréfinu. Og megi Guð blessa ykkur. Við skulum ljúka með bæn. Góði himneski Faðir, ég veit að það ekki auðvelt að ganga í þokunni. Það ekki gaman. Það erfitt. Það eru hættur og trú okkar oft veikist. En Guð, ég bið þig þinn kraft. Ég bið þig að leiða okkur í gegnum þessa stundir. Styrkja okkur, opna augu okkar fyrir því sem raunverulegt, sem að þú þarna. Þú með okkur, þú að hjálpa okkur og þú að gefa okkur fullt af táknum. Bæði, við sjáum það í gegnum þína sköpunum, við sjáum það líka í gegnum orð hina og þessa í kringum okkur. Í kringum, kannski það vinur, kannski það nágranni, kannski það presturinn, eða kannski það einhvern ókunnugur. Þú getur talað
til okkar á ýmsan hátt. Og ég bið þau að opna hug okkur og hjarta fyrir þeim augnablikum. En leita okkur í trú, styrkt okkar samband við þig og blessað okkar göngu með þér. Ég bið í Jesú nafni. Amen. Takk fyrir þessa fallegu ræðu, góða ræðu. Já, það er náttúrulega mjög erfitt að vinna í þokunni. En það er gott að sjá hvað kemur upp úr þokunni. Fegurð fjallana sem Guð gaf okkur. Við skulum enda á því að syngja salmi númer 58. 58, Guð hæðst á himnum. Vel að valið salmur, Guð hæðst á himnum. Skulum rísa á fætur. En Guði sem megnar að varveita yður frá hrösun og láta yður koma fram fyrir dýr sína, litalaus í fögnuði. Einum Guði sem frelsar oss fyrir Jesú Krist drottinn vor, sé dýrð, hátign, máttur og vald frá alda öðli, nú og allar aldir. Amen.
Ég ætla þá bara að þakka fyrir.